Diyos, maray na hapon po, sing dugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa pamibi, para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ning seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos sa nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabisan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat sa kahagadan ni Freshto. For birthday blessings for Ali sa kahagadan ni Ibo and Benoza family. Pasasalamat sa kahagadan kan Bueno and mga Liag family. Tizan T. Cottage, for the gift of life sa kahagadan ni Sheila S. Marquez, for the 28th wedding anniversary by Mr. and Mrs. Relieta. Thanksgiving also offered by Joel Bulawan. Thanksgiving sa kahagadan ni Del Mundo and Brul, for St. Jude sa kahagadan ni Mrs. Leonila Araneta Lipa and family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. For protection of my family, offered by RJG Manzanades and family. For PNP application, sa kahagadan ni Zedric Trajada Belmonte. For PNP application, by Jory Corono Belmonte. For good health, protection, and safety training, by Diana Rose Valderrama. To pass the PCG exam, by John Eugene Valderrama. For guidance and success in the upcoming PNLE 2026 this August, offered by John Arsinwe, Job Fajardo, and Zera Bill Espiloy. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Jose and Mercy, sa kahagadan kan Trabinzonda family, para kay Salvacion, by Bueno and mga Liag family, for Lolito and Suilan, by Mary Madulid. For Emerita and Marcelino, by Marquez family. For Mirna, by Anjanette K. Esquivel. And All Souls, sa kahagadan ni Mrs. Leonila Araneta Lipa and family.
Ngunyan, iyo po an ika-14 Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magabat an pagsunod ki Jesus. Puon kan ikasampulong Domingo, sagkod kan nakaaging Domingo, ika-14, nadangog ta kada Domingo, ang demands kan pagsunod ki Jesus. Alagad ngunyan, ika-14 Domingo, tinataraman kita ni Jesus na magian an sa iyang sakal na pwedeng magpahingalo sa iya. Puunan taan selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sa daga katoninongan, sa mga tao marahay ang buo. Inoo maumika, rinurukyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, pulikan dakula mo kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking butong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos,
mamibi kita. O Diyos, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban sa imong mga paratubod. Tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo sa kauripnan nin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Madadangog niya to sa enot na babasahon, ang sarong mapakumbabang hade, na minadatong bakong sa kapangyarihan asin pwersa, kundi sa kahuyoan asin katuninongan. Ang sa iyang paghahade, nagahali kan gera, asin nagpapahiwas kan katuninongan sa gabos na nasyon. Ini naglaladawan kan paghade ni Kristo, na nakagamot sa kapakumbabaan asin kaligtasan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Olay kan kagurangnan. Pag-ugma, banwaan ninsyon. Pagkurahaw sa kaugmahan, kamong mga taga Jerusalem. Hilinga, an sa indong hade, maabot na sa saindo. Maabot siyang mapandaog sa kamapanggana. Alagad mapakumbaba, asin naglulunad sa sarong asno, sa sarong torilyo, na ugbo nin sarong asno. Nagtataram an kagurangnan, hahaleon ko an mga panggirang karwahe sa Israel, asin an mga kabayo sa Jerusalem. An mga pana na ginagamit sa gira, makakararaot. An sa indong hade, makikipagtipan ning katuninongan sa mga nasyon. An pagdulunan kan sa iyang kahadean, mapuon sa dagat, sagkod sa saro pang dagat. Mapuon sa salog, nin Euphrates, sagkod sa mga puro kan kinaban. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O umawon ko an sa imungaran sagkod paman, hade ko asin Diyos ko. Uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hade ko asin Diyos ko. Papaurugon ta ka, Diyos kong hade. Asin o umawon ko an sa imungaran sagkod paman. Asin sagkod lamang, gabos na aldaw o umawon ta ka. Asin o umawon ko an sa imungaran sagkod paman, asin sagkod lamang. Uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hade ko asin Diyos ko. Maugay asin mahiherakon an kagurangnan. Halaba an pasensya, asin dakula an karahayan. Karahayan buot, marhay an kagurangnan sa gabos, asin mahiherakon sa gabos niyang gibo. Uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hade ko asin Diyos ko. Pasalamatan ka kagurangnan, kang gabos mong gibo, asin an mga maimbod mag-umaw sa imo. An kamurawayan kan sa imong kahadean isasabi, asin an sa imong pagkamakamhan itataram. Uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hade ko asin Diyos ko. An sa imong kahadean gabos na panahon, asin an pagsakop mo danay na gabos sunod-sunod, na kapag-arakian, maimbod ang kaugurangnan sa gabos niyang tataramon, asin dayupot sa gabos niyang gibo. Kinakabit niya ang gabos na natutumba, pinapatindog niya ang gabos na nakadapa. Uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hade ko asin Diyos ko. Si San Pablo nagtutukdo na ang buhay sa espiritu na iba sa buhay sa laman. Ang nag-eerok na espiritu nagtataonin buhay, asin nagtataonin kapangyarihan sa mga nagtutubod na daugon ang kasalan. Ang buhay na susog sa espiritu, minadara sa tunay na pakisumaro sa Diyos. Ang ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, alagaday kamo namumuhay sa laman kundi sa espiritu, kung talagang ang espiritu ng Diyos siyaon sa indo. Ang siisay manamayo kan espiritu ni Kristo, bakong sa diri ni Kristo. Kung nag-eerok sa indo ang espiritu ng Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat kay Jesus, ang Diyos man na iyan, ang mataunin bagong buhay, sa indong mga hawak, na magagadanon sa paagi kan sa iyang espiritu na nag-eerok sa indo. Kaya mga tugang, igwa kita ning katungdan, alagad ba kung pagsunod sa kamutan kan laman? Kulit akong namumuhay kamo susog sa laman, magagadan kamo. Alagad kung ginagadan nindo ang mga gibon dong maraot sa tabang ng espiritu, mabubuhay kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na idto, nagtaram si Jesus. O Ama, kagurangnan nin langit asin daga, nagpapasalamat ako sa imo, ta ipinahayag mo sa mga mangmang ang mga bagay na tinago mo sa mga madunong asin may inadalan. Opo, Ama, huli ta ini an ikinakaugma mo. Itinaos ako kan sa kong ama an gabos na bagay, mayong nakakamidbid sa aki, kundi sa ama sana. Mayo man ni nakakamidbid sa ama, kundi an aki sana. Asin an buot kan aki na pahayagan. Madya kamusako, kamugabos na napapagal asin nagagabatan. Tatatawan ko kamo nin kapahingaloan. Salungan nindo an sakong sakal, asin mag-adal kamusako. Hulita ako mabuot asin mahuyo, asin makakako akamo nin kapahingaloan. Hulita masayon an sakuyang sakal, asin magian an sakuyang paasanon. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kadakul pong sinasabi ang ebanghelyo. Mababanggihan po kita kung gabus ini i-develop asin paghuhurup-hurupan. Kaya saro sanang punto ang buotang tutukan ngunya na hapon. Asin buot ko po yan po nan sa sarong hapot. Sisay po sa indo ang nagagabatan sa buhay. Sigurado ako, kun bako gabus, dakul. Dakul sa tuya, naghinguwang magpasimbahan ngunyan dahil nagagabatan. Manlain-lain po ang kagabatan kan buhay, bako yan pararihas na klase, iba-ibang klase ang gabat. Yaon inot ang mga inaapod tang natural burdens. Mga burden, kagabatan, na bunga dahil tawo kita. Halimbawa, ang gabat kan trabaho, makulog an likod, makulog an bitis, ang gabat kan mga responsibilidad sa pamilya, sa trabaho, ang pag-edad, nagluluya ang hawak, ang kamunduan kan tawo dahil may nagagadan, may naghahali, may nagbabaya. Kasabay na po ang paghilang. Saro sa mga kagabatan kan tawo ang paghilang. Kan Biyernes na aga, na dalinas po ako sa laog kan kwarto ko. Hindi ko nahiling na so ikos ko may naulang tubig. Kaya nakatama po ang bitis ko sa kulungan niya.
Salamat kay Father Neil dahil sinalo ang mga misa ko, pati ang iba pang mga tugang na padi, si Monsignor Weng, si Father Herbert, na sa mga day ko kayang gibuhon, sindango na ang nagkua. Natural na ang tawo nakaka-encounter nin mga aksidente, nin paghilang, kaluyahan, an apo digdi, natural burdens. Pero bako lang yan, igwang moral burdens, mga kagabatan na darakan sa tuyang kasalan, mga pagkakasala, kaluyahan, halimbawa po na burden and guilt. Burden ini, tapag aram mong nakasala ka sa ibang tao o nakakulog ka, may gabat, guilt. O kaya ang gabat kan, addiction. Dahil natrap ka na sa sarong habit na paulit-ulit, arog kan pornography, gambling, alcoholism, drugs, iba pang compulsive behaviors. Dahil natuod ng maray, may gabat, may burden, an apo digdi, moral burdens. Igwa pang iba, ang discipleship burdens. Ang pagsunod ki Jesus, may sadiring kagabatan, arog kan ano? Arog kan pagpapatawad. Masakiton na nga ning mamuot, sasabihon pa ni Jesus, patawadon. Sasabihon niya pa, kamutan ang kaiwal, magabaton yan, Lord. O sabihon niya pa, maging faithful ka sa imong namumutan, maglingkod sa namumutan. These are burdens, mga kagabatan. Pero haputon ko po kamugiraray, parte po ba ini kan sa tuyang buhay? Is it normal to have burdens? Yes or no? Yes. Ako ta ini, parte ini kan buhay. Kaya ngunya na hapon, ang buot talang paghurup-hurupan, iyo ini. Paano pa sa nun ang gabat? Kung dai ini mahahali na mga kagabatan, how do we carry them? Yaon po sa Ebanghelyo na binasa ta, ang simbag. In fact, very familiar po kita gabos kan Ebanghelyong ini, kaya lang ang tuumtang version, English. Ining Bicol, masakit tuumon. Pero sa English, kabisado ta po ini, halos gabos sa tuya. Igwang kanta, si Basil Valdez, kan 1994, na iyo ini ang basis kan awit. Baka matugtugan kita ni Vince. Kung aram po nindo, sabayan nindo ako. And he said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Beautiful song. Si Jesus po ang nagsabi kaini. The original person who said this was the Lord. Sayang lang, tanadadangog talang ini pag may gadan. Pero magayunon po ining kanta, na awiton pag nagagabatan na sa buhay, pag dai na masabutan kung paano papasanon ang gabos. May imagery po digdi, sarong imahen, ang sabi niya, for the yoke I will give you is easy. Yoke. Sa Ingles po, yoke. Sa Bicol, sakal. Sa Tagalog, pamatok. Ano po ba ito? Pasil sa buton ang Tagalog ta, batok. Nilalaag sa batok, pamatok. Kaya ito pong panahon, sa panahon ni Jesus, in biblical times, ang sarong hayop, dahil pigpapatrabaho sa umana solo. Pirmi po yan, duwa-duwa. A stronger animal goes with a weaker animal. Duwa-duwa, tanganing pasil mahaman, madaling matapos ang trabaho. Kaya ang yoke sa panahon ni Jesus, ang sakal, good for two. Two animals. Kita sa Pilipinas, tuod kita kan sakal na para lang sa karabaw o baka, na good for one. Arog lang kaiyan, sarong bend. In the time of Jesus, it was always two. Kaya kan sinabi po ni Jesus na
So ngayon mo, an sa kuyang sakal, take my yoke upon you. You could just imagine na an makusog na hayop si Jesus. And the weaker animal is you. Ang buot sabihon ni Jesus, maridigdi sa kataid ko. Pasanon mo ang sakal, taid kitang duwa. Iibahan ta ka, pasanon ta ining duwa. Kitang duwa an matrabaho, kitang duwa an maararo, kitang duwa an matapos ka ining ginigibong trabaho sa uma. Notice, na ang kagurangnan sa Ebanghelyo dahil nagpangako na hahalion ko ang kagabatan. He doesn't say, I will lift your burdens. Ang sinasabi niya, I will carry your burdens with you. Iba kita, kitang duwa. Sasabayan ta kang magpasan. Not absence of burdens, but presence of Christ. Kagurang na natatadain mo na lang halion ang kagabatan. Halion mo na lang ining paghilang ko. Halion mo na lang ining inaagihan kong kadipisilan. Just remove it. Ang kagurangnan po, minsan nagsisimbag man sa pangadji na yan, hinahali niya ang kagabatan. But many times, He doesn't remove burdens immediately. Takon halion niya po ini, ano pong resulta? Mayong paghinguwa, mayong kusog buot, mayong pagkahirak, mayong pagkamatinao. Pwede man halion, pero sayang man kan ikakatalubo, kan tawong tinawan ning kagabatan. Ang virtue po, da iyan pigda-download sa tawo, kundi pinapatalubo dyan. Kaya pag nangangadji po bagang, kagurangnan, gibuhon mo po akong mabuot sa masinabot. Ang kabuutan po sa pagkamasinabot, da iyan nahuhulog hali sa langit na garo na bungang natikrag. Imbis, tatawan kanin kagurangnan nin mga tawong depisilon sa buton, nin mga tawong makulugon sa payo, tanganing tawan nin pagkakataon na magmabuot, magpasensya. Ngunya na si Mana, dakol pong mga Pilipino sa bilog na kinakban, ang nag-cheer para ki Alex Ayala. Kasubanggi, maugmahon kita duman sa resulta kan sa iyang kawat. Alex is now the highest ranked Filipino tennis player in all of history. Today, she is ranked number 29 all over the world. Pigse-celebrate taan victories ni Alex Ayala, pero dailugod malingawan sa mga bagay na daita nahiling. For more than a decade, si Alex nagtrabaho, araw-al daw. Nag-adal sa Espanya, nag-training duman, nag-istar harayo sa pamilya niya. Pirang bisis siyang nadaog, pirang bisis siyang paulit-ulit na nagbangon, and she kept improving as an athlete. Sa matakan kinaban, ang nahihiling talang itong pagkawat niya sa center court. Pero daita nahihiling, so ordinaryong aroal daw niya, na ang kagabatan kan pagiging atleta, pigdadara niya. Arog man po kaini, ang satuyang pagtalubo sa pagtubod. Gabus na mga struggle, tinatao sa tuya to produce maturity. Imagine nun tapuan sa rong kinaban, kung sain ang mga tao daing naghihilang, kung sain ang mga tao warang trabaho sa kadaing responsibilidad, magayunon siguro. Ano po? Kinaban na day kay puhan magsakripisyo. What a beautiful world. But you know that kind of world is a world with less courage, less patience, less mercy, less endurance. It is a world with fewer opportunities to become charitable to other people. Kaya siguro pinapagdanay man kan kagurangnan na igwa kitang mga kagabatan, anganing magtalubo kita. Many of our virtues only grow in difficult times. Kaya, dain nabali kung igwang mga kagabatan sa buhay, ang mahalaga, pinapaasan pa siya, kaiba ang kagurangnan. He carries our burdens with us. Sa anong paagi? Tinatawan kita nin kusog, as in tinatawan nin kahulugan ang satuyang pagtios. Kaya, kung may burden ka pong inaagihan, haputon ang kagurangnan, Lord, what does this mean? Anong kahulugan kan pagtios na pinapaagihan mo sa kuya?
Pero bako lang yan. Lugod dahil pinakusog kan pagtios, kun may natatada pang kusog, alalayan man ang kapwa na nagagabatan. Lugod kita man makasabi man sa kapwa, maridigdi, so ngayaan sa kuyang sakal, ibahan takaman. Nahihiling ta ini sa mga magurang sa aki, sa mga teacher, sa estudyante, sa mga mentor, sa mentee, inaalalayan ang kada saro. An mas makusog na hayop, inaalagaan an maluyang hayop, tanganing matapos ninda ang trabaho, nin mahusay asin madali. Dear friends, as we begin another week, we will continue to face our burdens. Sa aga, pagbalik ta sa trabaho, yaon pananggad ang parehong responsibilidad. Yaon pananggad ang mga katrabaho tang dipisilon pakiibahan. Yaon pananggad ang paghilang ta kun minsan na dain nabubulong, ano family concerns ta, yaraon pananggad iyan. Sa aga yaon pananggad iyan, pero sana igwanang nagbago. Anong nagbago? Day ko na inipapasa nun na solo. I will allow Jesus to carry it with me. Lord, carry my burden too. Ibahan mo ako, sabay kita. We no longer carry our burdens alone. We carry them with Christ. And when you see other people also being burdened, help them. Kita man, magtabang man sa kapwang nagagabatan. Tindog po kita. Simbagunta ang tataramon, ipahayag ta ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos, asinamo dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa tatong kaligtasan. Naghilig siya halos sa kalangitan, asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, kiberhan Maria, asin na ni tawo. Ipinakupas sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong. Asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paaging ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang sarong komunidad, darahunta sa mahal na Diyos ang satong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, magiya sa to sa mga dalanin katuninongan asin pakipag-ulian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawawaranan nin paglaom, huli kan gabat min sa indang mga kaaditan asin kadipisilan sa buhay, makanood na magsarig sa pangatama ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga tataramon asin gibo, tunay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagkamuot ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati ininranga asin kaumayan, sa dalisay na pagmakulog ka nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kaugmahan na daing kasagkoran, sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa pagpuon niya to kan bulan na Hulyo, ibahanta si Papa Leon sa pagpamibi para sa iyang intensyon sa bulan na ini. For the month of July, pinapangadji niya ang
protehir kan dignidad nin tawo, puon sa sinapupunan sagkud sa paggurang. Mamikbi kita. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, an sa imong aki na nuga na mawaras sa mo, nin kapahingaloan, kun kami nagagabatan sa buhay. Tuguti kaming danay na magsimbag sa iyang paggiya, asin pakusuga kami na maging mga kasangkapan kan sa iyang katuninongan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo aroaldaw sa gawi nin langit nun na buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaasan mga puso. itaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin kami naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati aroaldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo ki Jesus hali sa mga gadan, naglalaom kaming mapapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya, kaiba kan gabos na angheles, naguugma kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Ang kaurangnan, Diyos ni manahukbo, ang langit na sindaga, panog kang salimo, kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Paladan ang inalitin, sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan,
Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na si Maria Aurora, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa, na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikan nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pinapagian an kagabatan kan kapwa, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagmaw umayon. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kay dongon yan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, warasan sa mo na mga napano min kadakol na atang, na magkamit kan mga nakakaligtas mong balaog,
Asin dainanggad maguntok sa pag-umaw sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Pro Seminaryo. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,637 pesos and 40 centavos. Ang naambagta po sa siring na oras kan misa, 6,093 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,634 pesos and 35 centavos para po sa Obulum Sancti Petri Asintada. Ang nakolekta niya to para sa bulan in Hunyo hala sa tada canisters, igwang total na 4,315 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuanon sa opisina ang canister, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan in Hulyo. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa masunod na semana, Hulyo 6 sa God 8, aldaw nin Lunes sa God Miyerkules, magkakaiga po nin 3 masses for the dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga pangaralin kalag na buot niya tong girumdumon. Pinapaisip po sa gabos na ang minasunod o ordinahan bilang mga padi sa San Gregorio Magno Albay Cathedral sa Agosto 4 sa oras na alas 8 nin aga. Reverendo Jonel Ramoso Argamosa, kan Our Lady of the Assumption Parish, Ginubatan, Albay. Asin Reverendo Matt Jason Naag Latorre, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kasabay man po nila na oordinahan bilang mga diakono ang mga seminarista na sina Seminarian John Roger Rodriguez Avila, kan St. John the Baptist Parish, Hobeliar, Albay. Seminarian Leonardo Avila Canuel, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Pulangi, Albay. Asin Seminarian Ray Bondok Madrigalios, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kung may aram po kamong makakaulang sa indang ordinasyon, paisihon po tulos sa opisina o chancery. Mawot man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging simana. Duang anonymous na nagtaon ng tig 500 pesos. Beth Andrea, 2,000. Mondoniedo Family, 900. Rica Bailon, 500. Diyos mabalos po. Matindog po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.